AJYCP lapen KSA Bokajan District Committee atum chelangpetsi CCI along aduk abet aputhak chingki chethan dam. Pini Bokajan Cement Factory CCI Cement Corporation of India along KSA lapen AJYCP atum kahumri nangkok aputhak Bokajan Cement Factory expansion plan aphan ningkan hini kethom aphrang pen CR 8 crore atangka panong ponsi kekim pon pangchenglo. Bonta pini arni 10% bak apharman ansi construction klemchot lapen pini arni anta keklem kedam patang pon perek ajoksi prapjin pen kepatang pon thuji aphan adim aklong an kachingki chethan dam. Sonsi Bokajan Cement Factory adung arai along arat atum kaike cement aduk dust pollution kangnim nangver aputhak KSA AJYCP atum ajak dingklui pen hang ponlo. Sonsi kedamtang chiklo jon throk aphrang Pollution Control Board aphan plan kim ponlo. Sitame 20% an keponji pini arni anta labangso asai patang ponpedet. Adungthu Bokajan Cement Factory along voreng anghoi Karbi Anglong ariso ejang atum apharman third and fourth grade haihui pi pon vek nangji pusi KSA AJYCP pen hang pon pado. Lapen Bokajan Cement Factory dust aduk infected a-area atum aphan Social Welfare Fund lapen kachingthur asai klem pon vek nangji pusi alanglitum pen hang pon pado. News Desk Report, Time News, Diphu. Surrounding area along kedo arat atum je pollution pen apajok pinangji pu kachohang kehang lapuson dolo, nelitum Karbi Lo Charli Asong lapu AJYCP sitame laso aputhak nelitum arjap dunlo damtang apor pen sitame. Si isi kopai me pen alanglitum chiklo jon throk aphrang ladak foundation stone le ponlo. Lake hala ilitum dak Doctor Numal Momin dak MLA alanglitum ta laso along chetong dunlo. Lasi halaso dak foundation stone le lo non abangke piloma result abangke 20% an akam klem pen mano ma akam ingtonkoklo. Lasi laso aputhak kosonsi lason kacheplang longpoplo. Lasi bangso aputhak dak Bokajan Cement Factory labangso kapareng verji aphan neli isi nelitum asong pen choningri kangtung abangke ilitum 3 nong Lok Sabha MP Horen Sing Bey sir, alangliphan ta choningrilo, alangli Central along Ministry of Industry haladak labangso alamthe pale aphansi nelitum asong pen choningrilo, kaike laso a-cement factory aron ateng kaike ateng lapuson kapasuli longverji aphan. Athe piloma pulote non abangke labangso industry kaita loss pu alamsi paklanglo, laso ajoine penang an dak social welfare, medical aphan lapen lang kaprek kaprek facilities aphan dak kipi aphan ladak la industry area along abang katora do pusi alangtum pulo. Si bangso aputhak ardi enra dak ilitum local MLA Doctor Numal Momin sir alangliphan ta choningrilo. Lasi prapjin pen labangso industry kaike ason kapasuli pameji aphan nanglitum tame bor-ipo pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Tangte la local mate la Karbi Anglong la Bokajan atum aphan sitame la sakori ahe kipi ponpedet aputhak nanglitum kipi pon. Laso aputhak ke nelitum batai batai tame ladak GM atum pen ta chetongtonglo, Delhi pen vangvang CMD alanglitum pen ta chetongtonglo. Setame juntu Delhi pen kevang atum abang putekangpo, ladak nanglitum tame kelong ni aron atengsi ladak atum tame laso aputhak ke paklem mang popo. Apor hutlo pulote pilo Local youth atum aphan labangso voreng avarsai kipi un ajakong along an pen piponpe pulote nelitum abangke la Karbi Lo Charli Asong lapen AJYCP asong pen abangke nelitum chesonbomlo. আজি নোহোৱা আমাৰ পৰিলক্ষিত হ'ল। সেইবাবে আমি অসম জাতীয়তাবাদী যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদ আৰু কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাই আজি এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ পৰা এই বোকাজান চিমেণ্ট ফেক্টৰী উদ্যোগৰ দুৱাৰমুখৰ পৰা আমি দিল্লী চৰকাৰক ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অসম তথা উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলক আপোনালোকে সদায় মাহীআই দৃষ্টিৰে বা শোষণথলী হিচাপে আপোনালোকে ব্যৱহাৰ কৰি আহিছে নেকি? কাৰণ আমি শুনিবলৈ পাইছোঁ যে দিল্লীয়ে এই প্ৰজেক্টটোৰ বাবে যি ধন মোকলাই দিব লাগে, সেই ধন এৰি দিয়া নাই। যদি এনেকৈ যদি দিল্লীয়ে শোষণ কৰি থাকে অসম তথা উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চললৈ ৰাজ্যকেইখনক, তেতিয়াহ'লে অনাগত দিনত আমি জাতীয় দুটা সংগঠনে ৰাইজৰ স্বাৰ্থত আমি মাত মাতি যাবলৈ আমি বাধ্য হ'ম বা ৰাস্তাত ওলাই আহিবলৈ বাধ্য হ'ম। আৰু আমি আপোনালোকক কৈছোঁ যে বোকাজান চিমেণ্ট ফেক্টৰীটোৰ পৰা যি ছ'চিয়েল ৱেল ফাণ্ডৰ নামত এটা ধন আহিব লাগে, সেই ধন কিন্তু আজিলৈকে এই বোকাজানবাসীৰ ৰাইজৰ বা কাৰ্বি আংলঙত যি উন্নয়ন কৰিছে আমি দেখা আমাৰ পৰিলক্ষিত হোৱা নাই। সেইবাবে আমি কৈছোঁ যে এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰীয়ে যি এই অঞ্চলটোত যি স্বাস্থ্য বা পানী বা অন্যান্য যি বিদ্যালয় যি সা সুবিধা দিব লাগে, দুখীয়া ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক যে সা সুবিধা দিব লাগে এটা ইণ্ডাষ্ট্ৰীয়ে, উদ্যোগে, কিন্তু সেই দিয়াৰ আজি বছৰ বছৰ দিয়া আমাৰ পৰিলক্ষিত হোৱা নাই। সেইকাৰণে আমি বোকাজান চিমেণ্ট ফেক্টৰীৰ ঊৰ্ধ্বতম কৰ্তৃপক্ষক কৈছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে এই দাবীসমূহ, আমাৰ জাতীয় দুটা সংগঠনৰ দাবীসমূহ আপোনালোকে সমাধান কৰক। অনাগত দিনত যদি বোকাজানবাসী ৰাইজে ধূলিৰ প্ৰকোপত যদি